Segunda canción cognitiva. Recuerden, estamos trabajando miembro superior, miembro inferior y aparte también estamos trabajando la memoria. Todos juntos en casa. Empecemos. Había un hoyo en el fondo de la mar. Había un hoyo en el fondo de la mar. Había un hoyo, había un hoyo, había un hoyo en el fondo de la mar. Había un barco en el hoyo en el fondo de la mar. Había un barco en el hoyo en el fondo de la mar. Había un barco, había un barco, había un barco en el hoyo en el fondo de la mar. Había un palo en el barco en el hoyo en el fondo de la mar. Había un palo en el barco en el hoyo en el fondo de la mar. Había un palo, había un palo, había un palo en el barco en el hoyo en el fondo de la mar. Había un mecate en el palo en el barco en el hoyo en el fondo de la mar. Había un mecate en el palo en el barco en el hoyo en el fondo de la mar. Había un mecate, había un mecate, había un mecate en el palo, en el barco, en el hoyo, en el fondo de la mar. Había un nudo en el mecate, en el palo, en el barco, en el hoyo, en el fondo de la mar. Había un nudo en el mecate, en el palo, en el barco, en el hoyo, en el fondo de la mar. Había un nudo, había un nudo, había un nudo en el mecate, en el palo, en el barco, en el hoyo, en el fondo de la mar. Había una rana en el nudo, en el mecate, en el palo, en el barco, en el hoyo, en el fondo de la mar. Había una rana en el nudo, en el mecate, en el palo, en el barco, en el hoyo, en el fondo de la mar. Había una rana, había una rana, había una rana en el nudo, en el mecate, en el palo, en el barco, en el hoyo, en el fondo de la mar. Había un pelo en la rana, en el nudo, en el mecate, en el palo, en el barco, en el hoyo, en el fondo de la mar. Había un pelo en la rana, en el nudo, en el mecate, en el palo, en el barco, en el hoyo, en el fondo de la mar. Había un pelo, había un pelo, había un pelo en la rana, en el nudo, en el mecate, en el palo, en el barco, en el hoyo, en el fondo de la mar. Había un piojo en el pelo, en la rana, en el nudo, en el mecate, en el palo, en el barco, en el hoyo, en el fondo de la mar. Había un piojo en el pelo, en la rana, en el nudo, en el mecate, en el palo, en el barco, en el hoyo, en el fondo de la mar. Había un piojo, había un piojo, había un piojo en el pelo, en la rana, en el nudo, en el mecate, en el palo, en el barco, en el hoyo, en el fondo de la mar. No olviden darle clic ahí a la campanita, suscribirse a nuestro canal de YouTube. Lo seguimos y seguimos activándonos. ¡Hasta luego!